Serdecznie, nic nie ujmując tu znakomitym dostojnikom zasiadającym w pierwszych rzędach, prać studencką, która tak licznie wypełniła ławy tej auli. Słuchajcie, wy jesteście najważniejszym elementem tej uczelni, bo uczelnia istnieje dla was, a kadra naukowa i kadra dydaktyczna ma sens istnienia właśnie dzięki wam. Także witam was serdecznie. W dzisiejszym wykładzie postaram się w sposób jasny, po pierwsze, po drugie zrozumiały dla laika, czyli osoby spoza branży medycznej, opowiedzieć coś o współczesnych, najnowocześniejszych technologiach zaprzęgniętych w służbę chirurgii mózgu i kręgosłupa. Skupię się przede wszystkim na jednej z takich technologii, zwanej nawigacją. Ale zanim przejdę do wykładu, chcę powiedzieć, że jest to dla mnie ogromny zaszczyt, przyjemność i honor rozpoczynać tę konferencję naukową właśnie tym wykładem, moim wykładem. I organizatorom tej konferencji dziękuję za zaproszenie i umożliwienie mi dostąpienia tego zaszczytu. Jeżeli chodzi o nawigację, to termin brzmi dość znajomą dla większości z Państwa. Może budzić zaskoczenie w kontekście medycznym, w kontekście chirurgicznym. Ale wszystko wyjaśnię, dlaczego tak jest i skąd ta nazwa. Żeby Państwa wprowadzić w zagadnienie i uzmysłowić, dlaczego powstała nawigacja w chirurgii kręgosłupa i mózgu, myślę, że warto będzie rozpocząć ten wykład od małego testu. Testu na wyobraźnię przestrzenną. Wcale nie trzeba być lekarzem ani chirurgiem, żeby wziąć udział w tym teście. Wystarczy wyślić własne zwoje mózgowe i zaprząc swoją wyobraźnię przestrzenną tak, czy w taki sposób, jak robimy to na co dzień. Nim przejdę do meritum, wyjaśnię krótko, na czym polega badanie tomografii komputerowej czy rezonansu magnetycznego, które są filarami nowoczesnej nawigacji w neurochirurgii. Otóż tomografia komputerowa to badanie, podobnie jak rezonans magnetyczny, który pozwala wejrzeć w głąb naszego ciała. Różni się tym, że tomografia jest oparta na promieniowaniu rentgenowskim, tak jak zwykłe zdjęcie rentgenowskie. Zaś rezonans magnetyczny na umieszczeniu chorego w silnym polu magnetycznym, który wzbudza atomy wodoru i dzięki temu uzyskujemy, mówiąc bardzo o krótkim i takim najbardziej męższym wyjaśnieniu, dzięki temu obrazuje, co się znajduje w głębi ciała. Te badania mają jedną rzecz wspólną, mianowicie one tną badany obszar na takie plastry, niczym plastry cytryny i każdy taki przekrój, podobnie jak w atlasie anatomicznym, możemy sobie obejrzeć i zobaczyć, co tam jest. Te plastry mogą mieć różną grubość, zależy od tego, jak radiolog dobierze na parametry, milimetr, 2 mm, pół centymetra. I każdy taki plaster pozwala nam, po zdjęciu każdego tego plastra, oglądamy sobie, co jest w głębi. Na przykład czaszki. To dotyczy każdego regionu ciała. Może również całe ciało człowieka w ten sposób pociąć na plastry i zobaczyć je od czubka głowy po stopę. No i tutaj sobie widzimy układ komorowy. Ten płyn mózgowo-rdzeniowy jest ciemny, akurat w tomografii, chociaż on jest normalnie jasny niż woda z kranu. I oczywiście w ten sposób nie oglądamy badań na co dzień. Choć komputer rezonansu magnetycznego czy tomografii może nam takie rekonstrukcje porobić. Oglądamy je w takiej formie, a rzecz biorąc dokładnie jeszcze w takiej formie. Spróbujmy sobie wyobrazić. Ten pierwszy przekrój to jest tu, pierwsza warstwa. Ten drugi przekrój to jest druga warstwa. Kolejny przekrój to jest trzecia warstwa. I tak aż dochodzimy do samego dołu. Dobrze, na tym badaniu jest jeszcze coś, o czym nie powiedziałem. To straszny brzydal. To jest ta zmiana. To jest guz. Wiemy już na podstawie naszego doświadczenia, że to jest guzomorfolog, jednego z najbardziej złośliwych guzów mózgu, czyli gąbczaka wielopostaciowego. A teraz przejdziemy do testu. Wyobraźcie sobie Państwo, że każdy z Was jest neurochirurgiem. I proszę wyobrazić sobie, że każdy z Was ma usunąć ten guz. Żeby go usunąć, trzeba otworzyć głowę. Pytanie, gdzie? No to spróbujmy to sobie wyobrazić, gdzie. Zobaczcie, tu leży guz, a tu są kolejne przekroje.
Chwila na zastanowienie. Proszę sobie wyobrazić przestrzenie, gdzie otworzyć głowę. Czy może tutaj? Myślę, że część z Państwa, widzę dwie panie, które mówią chyba, że tu może być tu. No, może nieźle nawet, ale może jednak troszeczkę przesunąć otwarcie do tyłu. Pani kiwa głową. No kto wie, może to jest dobrze. Ale może troszeczkę to cięcie przesunąć niżej. Tak? Pan mówi tak. Proszę Państwa, nie, ktoś mówi nie. No ja, szczerze mówiąc, sam pomyślałbym, że każda z tych opcji jest dobra. Ale jest jeszcze inna opcja. Jaka? A no wziąć, połączyć je wszystkie i zrobić gigantyczne, olbrzymie cięcie. Zawsze się trafi na ten guz. No dobrze, w takim razie, skoro tak, to jedziemy dalej. Głowa jest otwarta. Jak guz jest na powierzchni mózgu, to jest kora mózgowa. Są zakręty mózgowe, te czerwone są naczynia mózgu. To jest opona twarda, taka błona, która pokrywa mózg. Została przecięta, odchylona. Proszę Państwa, wszystko jest w porządku, jak ten guz leży na wierzchu. I wiemy od razu. Otworzyliśmy nad guzem, albo troszeczkę ekscentrycznie, albo troszeczkę, ale jesteśmy nad guzem. Jeżeli on jest głęboko w mózgu, to mamy problem. Gdzie przeciąć korę, żeby się do niego dostać? Może tu, a może tu, a może tu. Jeżeli się pomylimy, to musimy w innym miejscu. Jeżeli tutaj znowu nie trafimy na guza, to musimy jeszcze w innym miejscu. Nie możemy bezkarnie, przepraszam za wyrażenie, posiekać kory mózgowej. Bo to się może skończyć jakimś deficytem neurologicznym, czyli niedowładem, porażeniem, zaburzeniami mowy. Tu w korze mózgu są różne ośrodki zawiadującymi ruchem, mową, widzeniem itd., itd.